Tēnā koutou e te iwi nau mai ki te rangi tuatahi o te Koroneihana tuangahuru mā whitu o Kīngi Tūheitia. Koia nei te tau 165 o te Kīngitanga, me te aha anō te rangi nei kawea mai ai ngā tini mate o Tainui waka. I marū pai te marae ātea e te tini me te mano, inā hoki koia nei te hui here mate korona kore tuatahi mai anō i te tau 2019. Tainui waka e kawea mai rā ngā wairua matara. I te Māoenga! Te waka ki te takoto nei takoto ai te waka. Ngō tātou huānga o Raukawa ki te tonga, o Ngāti Toa, o Ngāti Manuhiri, o Te Kawerau ā Maki, kua tōtō katoa mai rā ki runga ki tō tātou marae tēnei rā, e tangi aroha kau ana ki te nui o ngā whānau pani, engari e mihi whakamīharo ana ki te nui o te tangata kua tae mai tēnei rā. Waiho mai rā tai o mahara hei whakamāuru te mamae kānui, te ongeonge kā ngau, kā ngau, kā ngau kino nei. Kawe mai i ō mātou ō tātou mate, hei tangi mā tātou i runga i te marae o te motu ki Tūrangawaewae nei, ā, waihoki he whakaū, whakapūmau i. I a tātou ki te Kīngitanga, koinā anō te, koinā anō te mahi nui. Āe, anei nā iwi kua tīpatere mai ki tō tātou marae ki Tūrangawaewae nei. Ka whai wā mātou katoa o Pare Hauraki ki te tari mai, ki te hari mai ngā mate whānui o Pare Hauraki. Kua rō nei mātou e kawē atu ana, e pupuru atu ana i ō mātou nei mate, kia tae ā-tinana mai ki te tautoko i tō tātou Kīngi, tae noa ki te kotahitanga o Tainui waka. Ki te ata āwhā, ka karekau nei. Mum was, she was a beautiful heart and she was. She was known for singing and just having good laughs and joking around. Strengthens our, our, our manawa and, and to be able to uh, awhi what's going on here today and yeah, be as one. It's sad that she passed away on my baby's birthday, my, my daughter, Deja. Um, yeah, so it's still fresh and uh, yeah, just got to try and um, move on from here. Maha ngā pukenga, ngā wheako, ōna hīkoinga mō tō tātou nei hāpori, a Rāhui Pōkeka, ā, hoki i ngā hāpori o Rākau Mangamanga, a Taniwharau Rīki, ā, me tōna kaha, taha kaha ki te whakapau i tōna aroha mō tōna karapu. Roa ngā marama kua hipa, nei rā e rongo ana i te mamae i ngā whānau, nō reira ko tēnei te wā kia. Kia tau ai te rangimārie ki runga i te whānau. Kei taku Ariki, anei rā ngā huruhuru o ngā waewae i kōrerohia nei e tō paepae. Anei rā tō iwi, anei rā tō waka, kua tae mai ki te whakanui i a koe me tō koroneihana, Pai mārire ki a koe, pai mārire ki tō whare. Koinei ko te tikanga tuku iho a ngō mātou mātua, a ngō tātou tūpuna. Ahakoa haere te tangata ki whea, he mea kawe i ōna mate. Kāore nei te tangata kikokiko e haere nei he tangata kikokiko, engari e kawea mai ana ngā mātātūpuna mai ō, mai ō, tae noa mai rā ki tēnei rā. Haere he tau, haere he tau, ko te Koroneihana, hāunga te whakamānawa i te Kīngi, i te Ariki rānei e noho nei i Tahurewa Tapu, ko te whakapūmau i roto i te kotahitanga ki te Kīngitanga. Nō reira, koirā te, koirā te matū o te Koroneihana, whaka, whakamānawa i te Kīngi, whakakotahi hoki ki a ia. Tokomaha ngā mate o Manaia, te kōngutu awa o Manaia, tae noa atu ki ērā atu marae whānui o Pare Hauraki, nō reira, āe, he, he wā hinapouri tēnei, engari kei konei mātou e mahi ana te mahi hei painga mō ngā whānau kei raro tonu i te kapua pouri. Nei rā ko te rā, Me taratara atu e au e. Ka mutu ka tōtō mai ko ngā mate o te motu āpōpō, ā, ka tōtō mai ko ngā tīma hākinakina, ā, ka tōtō mai ko ngā kapa haka, he whakangahau, he whakataetae, he wānanga kōrero. Koinei ko te āhuatanga o te Koroneihana e noho nei tātou i tēnei rā. Nō mai anō i ō tātou mātua tēnei āhuatanga e pupuru tonu nei, e pupuru tonu. He pūmanawa.